Czy wiesz, jak niechlujne były kobiety w średniowiecznej Europie? Kąpały się zaledwie raz w miesiącu. Europejska arystokracja żyła w luksusowych pałacach, ale ich ciała pachniały potem i brudem. Włosy były splątane, skóra popękana, a oddech ciężki. Nawet kawałek mydła był uznawany za luksus. Tymczasem kobiety wikingów za morzem były znacznie czystsze. Myły się codziennie lub co drugi dzień. Robiły mydło same z tłuszczu zwierzęcego i popiołu. Smarowały ciało olejem, by zachować miękkość i zapach, żuwały tymianek i miętę, aby oddech był świeży, a włosy zaplatały w starannie pielęgnowane warkocze, posypując je lawendą i przyprawami. Więc kto naprawdę był barbarzyńcą? W średniowieczu to kobiety wikingów rozumiały czystość i piękno lepiej niż europejskie damy. A gdybyś miał wybór, kim byś wolał być? Kobietą wikingiem czy europejską arystokratką?